sɔlemɔ, sɔlemɔ, Nuumo baashwa nii aha wɔ. Enɛ wɔtsɛɔ no akɛ abele ja, abele ja. Kɛ ona akɛ otsiamɛ ji mɔ ni tsuɔ, mɔ ni tsuɔ nɛɛ, mɔ ni yɛ daa nɛɛ, lɛ ji maŋtsɛ otsiamɛ. Agbɛnɛ mɔ ni yɛ abele hu lɛ, Labia ni yɛ, Apia wɛ. Nuumo Akula, lɛ hu yɛ, yoo, afi nɛɛ lɛ, kɛ wɔto wɔnɔ fɛɛ nɔ naa, baaya. But take one position because they will come this side. JM, go and over Next. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Wɔfɛɛ wɔgbe ekome. Wɔkpa blɛ kome kɛtsɛ Tsɛ Ofe lɛ. Kɛba edɛŋ jɔɔmɔ. Kɛfee wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ. Belɛ Tsɛ Ofe, baajɔɔ wɔshishramɔ nɛɛ nɔ ee. Hewalɛ kpele ni okɛkudɔ kɔɔyɔɔ kɛ sɔkɛ lɛ, akudɔ wɔlɛlɛ nɛɛ kpekpekpe. Gbekɛ bibioo ji mi ee, mile nyɛyi agbo. Fioo ni matsɛ, bɛ nyɛ fɛɛ mitsɛ ee. Mitsɛ eko ni mishi eko. Ee, Ayako tsɛ. Osabu, Klan, Nado, Nyakɔmri, nyɛbajɔɔ. Ashigba Ajaku, Afo Kanfla, Abloma, Adade, Okuja, Sɛŋɔ Fioo Klo, bo mibaajɔɔ nɔ yi. Egboŋɛ oo, Assembly, Akpodingla, Akpala Kuku fɛɛ, mitsɛ eko ni mishi eko ee. Ee, naa yee, naa yee. Naa yee, naa yee. Naa yee, naa yee. Wɔ naa bi ji wɔ ee. Wɔkɛ adesa ko bɛ sane. Ŋshɔ mli wɔkɛyɔɔ sane. Nɔ dani wɔkɛshwɛɔ shi nɛɛ fɛɛ jɔɔmɔ. Nɔ wɔ ni wɔtsɛɔ nyɛ nɔ pɛ ji. Belɛ lɛ wɔna akɛ eshɛ afi. Ni afi shishijee kusum ni afeɔ pɛ ji abele jaa. No ŋmɛnɛ wɔja abele. Biɛ fɛɛ biɛ baana abele. Kusum ni akɛbaafee. Nɔ ni yɔɔ sɛɛ pɛ ji, abaasha gbatsu ayi. Jɛ no sɛɛ kɛkɛ ato kpele. Bɛ ni tsɔɔ akɛ awo maŋ fɛɛ toi nɔ. Bɛ kpele ko kusum lɛ, no shishi wɔji lɛ. No ŋmɛnɛ mɛi fɛɛ ni kɛ amɛhe wo nifeemɔ nɛɛ mli lɛ, jɔɔmɔ afee amɛnɔ. Nɔyaa afee amɛnɔ. Akpa akpa amɛbɛ nɔ mli lɛ. Kɛ amɛje bu amɛje nɔ. Kɛ amɛya amɛnɔ, amɛkɔ ni anɔ ajɔ.